Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ila akhiril ayat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahu kulli khair." Wa qala aidan, "As-salatu miftahul jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati dan muliakan saudara saya Imam Desa Okkoe, yang kami hormati pengurus Masjid Nurut Taubah Desa Okkoe beserta dengan pengurus-pengurus masjid se-Desa Okkoe yang sempat hadir. Yang saya hormati Ketua Panitia Pelaksana peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati Ketua dan para anggota Majelis Taklim se-Kecamatan Belawa yang sempat hadir. Se-Kecamatan Belawa ke se-Desa Okko? Alhamdulillah. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, anak-anakku yang mana yang saya doakan, mamuarei addeppung-deppungetta ri lalenna iya essoewe, nancaji pattampa barakka ri sesena Puang Allah Ta'ala, gangkanna ri esso ri monrinna napaddeppung-deppungeng tokki ri lalenna surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin, hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah. Narekko Isra Mi'raj melo ricarita, maka skenario terbesarnya iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyaro anu kajadiangnge ri wettuero, narekko akkaleng melo ripakengengngi, de nattama akkaleng. Nekiya Isra Mi'raj e, yang berbicara adalah masalah iman. Nasaba ko agama ricarita, mega-megangngi tu ripake nasaba teppe. Contoh, narekko engka pakeatta tuli ripake massempajang, temeki natabbessiwi wae temeta, weddingga ripake massempajang? De, nasaba nakennai najis. Iye tosi taddampengika. Iye tosi narekko engka pakeatta nakenna wai manni, naibissai bettuanna ada laiyalai iyero, wedding tu ripake massempajang. Magi? Nasaba mapaccing. Naekiya magi pale atoro'na agamata, narekko Buakki haddese beccu, tottene, laisuroki majjenne, yetosi narekko haddese battoaki, isuroki cemme juku. Padahal ero nangnge messue, narekko matti messu, mapaccing, narekko tene messu, marota yasenna. Iyenaro atoro'na agamata terkadang de'na sicoco sibawa akkaleng, naekiya teppe mabbicara. Makkotoniro pelaksanaanna Isra Mi'rajna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teppe ripakengengngi nasaba iyero anu kajajiangnge. Iyanaritu peristiwa yang sangat luar biasa, engkae narampe Puang Allah Ta'ala dengan menggunakan kata-kata subhanallah, mapaccingi Puang Allah Ta'ala. Narekko engka makkeda ri gurutta Quraish Shihab, narekko engka kata-kata ri lalenna akorangnge ipammuleiwi nasaba kata-kata subhanallah, iyero jama-jamang engkae kajajiang ri munrinna, jama-jamang Sapi ade, jama-jamang mappa kejadiannya sangat luar biasa. Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah. Na iyaro kejadiannya ri wettuero, Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berduka. Matanre sarana Nabitta ri wettuero, gangkanna engkai Puang Allah Ta'ala suroi pangulutta Malaikat Jibril, "Eh, Malaikat Jibril, loko malai to ripojikku Muhammad." Mega tu sarana makkukkuewe, meloka malengngi pabbura sara. Saba idi iyaro rupa tauwe engka maneng tu sarata, degaga tau dega sarana. Engka tau sogi engka sarana, tau kasi-asi engka sarana, pabbalu engka sarana. Namo ustaz e mega tu sarana. Aga sarana ustaz? Engka telepon ka, tabe di ustaz, perennuki lao mabbere ceramah safari salat berjamaah. Kada kaupanna nasaba tulungnga matu je tu ko rawingngi, magrib isya. Ka tigi monro, sekko Pangkajene, iyaro lalengnge lo Soppeng. Masjid pertama, tadi ko nakko, lampu merah, masjid pertama, koniro. Kada Ka'bah, insyaallah. Pura massempajang, nasara jokka. Jokka dengan harapan Sitengngana na lettu nakkoro, santai-santai makko lalengnge pattuju jokka. Lettu ka ko yolona masigi, de je gaga tanra-tanra makkeda engka acara matu. Lo telpongi iyaro to mattelpongi, de na naktif HP-na. Macawe battauwe makkeda ka tania kapang, wewe taruka matteru-teru lelona. Saya sampai di masjid yang kedua, degaga masalah, degaga tau sipulu. Makkedaka, tarkasi tambah-tambahi lotang, saya sampai di masjid ketiga, makku mapiro. Malaka kesimpulan, maka lisuka di masjid yang pertama salat maghrib. Laona koro, Standar oto yolona masigie, walai sarubakku, walai jasakku. Saya cuma pakai baju seperti ini masuk. Makkedaka sarekkuammengngi de'na matanrang. Makkeda paccarama iyaro tadde masigina. Makkedaka akko safari tekke laleng, lo bici mi panitia masuk aja mala jasakku. Tama, sempajang. De'je gaga kejadian, pura mabbere selleng tauwe, pura massikkiri, surani massempajang sunna dua rakaat, maka sura-sura tau, tania uppe. Utelpongi ero nomoroe, de nengka nanti. Walhasil, lisuka, lisuna lo Belawa, lisuna lo. De'to nengka upodangngi ero tauwe makkeda, de turung ku masigi. Sisenna baja, bajanna dero. Kira-kira pura massempajang assara. Appasalaka. Nafalette'i fale anana'e Masjid Safarie, de nafodangnga, de to namissengngi, de to nafodakki. Lette'i to massafari. Tania ko masjid. Iyaro nangnge lotanga, ternyata nafalette'i panitia laingnge lo irigangi tau massafari. Kade metto le sinunre. Makkedaka, "Taddampengengnga leo runtu masigitta, Pak, alena melo addampeng to." Makkedaka, "Makkoniro neloi Puang Allah Ta'ala." Magi nengka napalesse panitiae onrong assafarinna, de napodangi punggawana. Iyaro punggawae, de'to nalao iyaro masigie wettuero, gangkanna iya nakapusa-pusa. Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah, tasengammani de'gaga masalata. Engka maneng masalae. Iwenni si engka si masalah, makkeda, "Pak Ustaz, weddikki mabbicara?" Makkeda, "Pak, insyaallah, kebetulan kosong." Naseng taddampengka, meloka makkutanangi, siaga ro walekki? Lo podangi. Makkedaka, loka maccarama ko acarata ko botting, botting melo mappabotting, loka maccarama ko bottitta, lo podang memenni, aja talenga ampalo, ko meloki malenga ampalo, de ulo. Magi nengka maka, makkero bicarana makkukue. Maka natanai makkeda siaga walekki. Samanna manahae mulai jama, padahal ini dakwah yang kita bicarakan. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, engka maneng masalahta. Masalahna Nabitta ri wettuero mate amorena. Tania amatengenna Nabitta, amatengenna amorena saraiwi, nekke iyaro saraiwi Nabitta, mate amorena nasaba de nengka napuada kalimat la ilaha illallah. Tempona ro ipamadang amorena, wekka tellu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nawici amorena, e amore. Baca kalimat la ilaha illallah, mattiling amorena. Baca kalimat la ilaha illallah, ya amore, mattiling amorena. Wekka tellui pakkoli, makkeda amorena, de je ulle baca itu na. Aga kajajiang ri wettuero? Iyaro Puang Allah Ta'ala natagurui Nabitta, "Innaka la tahdi man ahbabta." E Muhammad, taniatu iko malengngi tauwe apatiroang. "Walakinnallaha yahdi man yasha." Nekke iyaro Puang Allah Ta'ala nalengngi apatiroang tauwe niga naelori. Jaji ri lalenna iya adanna Puang Allah Ta'ala, malaki pangaja makkeda iyaro riasengnge teppe taniatu pabbere rupa tau. Pabbere Puang Allah Ta'ala riasengnge teppe. Pabbere Puang Allah Ta'ala. Makanya pappagurunna to panritata makkeda narekko meloki rialomoang tempona yoloe riasengnge sakaratul maut, pabbiasa memengngi aleta baca kalimat la ilaha illallah nainappaki matinro. Ajjenne-jenneki jolo nainappaki lao liwu. Nigi-nigi tau majjenne nainappa lao liwu nainappa matinro, ijagai ko malaeka'e gangka tamana sempajang subuh. Eta pabbiasa aleta majjenne nappa matinro. Nasaba nigi-nigi tau majjenne nainappa matinro, leijagai ko malaeka'e gangka tamana sempajang subuh. Magi narijagaiki? Nasaba iyento mappaluttu-luttue guna-guna iyepa nakajajiang iyatu jama-jamanna narekko matinro. Iyepa nattamaiwi tauwe guna-guna narekko matinroi. Makanya pakanjakiwi baca-bacata narekko meloki matinro. Narekko engka anakku ke makkunraie masih gadis, pakanjaki baca-bacata nainappaki matinro. Kenapa? Nasaba iye mettonaro wettue tauwe naero majai sipa'na nappa jokka-jokka masalah. Makanya pakanjaki. Angaji-ngajiki, tapatammangi ayat kursi dan lain sebagainya, ero malommoe, marommoe tabaca, tabaca nappaki matinro. Nasaba ijagaiwi itu malaeka. Jaji palisi koe makkeda iyaro riasengnge teppe pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala. Maka sukkuruki, sukkuruki idi engkae mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi tania jaminan makkeda mateppe'na makkukkuewe, salama'na lo, salama'na ro lino ahera, tania jaminan. Nasaba engka adanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam satu khutbah, makkeda engka tau dilahirkan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, dan mati dalam keadaan beriman. Tapi engka to naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tau dilahirkan dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, tetapi matinya mati dalam keadaan kafir. Jadi, degaga jaminan makkeda mateppe'ki makkukkuewe, lekkini iyaro teppe'ta gangka riattamainna riasengnge sakaratul maut, degaga. Degaga. Makanya parellu rijagai riasengnge teppe'ta. Apalagi narekko engka wijatta tatane-tanengi, maga moja tu nassempajammu, maga mo tu teppe'mu lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Apalagi makkukue tau sibalolenya sicampur-campur itu tau. Kammana anakta lao massikola ko kotae, kammana sissenna, takkutanai maga mo iyaro dewe sissenna. Kejadianni, engka anggota mattelepon, "Tabe, Pak Ustaz, loka makkutana, engka je tau mate, wedding muga yassempajangeng?" Makkedaka, "Ko selleng, wedding tu yassempajangeng?" Naseng, "Pura mo selleng biasa." Pura mo selleng biasa, ka aga yaseng? Iyaro naseng tempona naddara, laowi kotae massikola. Engka newa sisseng oroane. Iyaro newa sisseng, de apa napada agamata. Meloi siala, gangkanna nattamai agamana iyaro oroanewe, sialai, mate apa kasi makkokkoewe. Iyaro keluargana ko kampongnge meloi malai nainappa napappada agamata. Jaji karo, maka de'na wedding yassempajang tauwe narekko nasukuri agama Islam. Parelluki siparengngerang. Teppe'e pabbere pole ri Puang Allah Ta'ala. Gangkanna iyewe teppe'ta harus ipiara, harus ijagai. Apalagi iye ko rottae engka mo masigi, napammanarekki tomatoatta. Iyaro masigie riyonroi, riyonroi makkasiwiang. Nasaba iyatu masigie sitongenna warisa pole ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba iyatu masigie tungke-tungke engka masigi, engka maneng koro bakas cemmena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, jaji engka makkutana, makkatekko iye carana nengka wae cemmena Nabitta ke ongkoe, aga je ro belana tana Makkah sibawa tana Madinah? Makkeda iyaro Nabitta, de napada idi to biasae, nasaba memang tania to biasa. Iyaro Nabitta tempona monro ri tana Madinah, makkibubungngi, makkibubungngi. Engka bungngi nibbu iyaro Nabitta, nalengngi aseng iyaro bungnge Sumur Gas, bunna ro Nabitta. Mappasengngi Nabi ri sahabat, "Wahai sahabatku, baja singadie narapi passuke umurukku. Narekko meloko cemmeka, iyaro wae bukku ro mala mucamenga." Gangkanna poncoki riwayae, mate tongeng Nabitta ro. Tempona mate, mapparentani pangulutta Abu Bakar, makkedangi sahabat laingnge, "Loko mala wae bunna Nabitta, Sumur Gas." Tempona lo mala Nabitta, iyaro wae bungnge, sahabat lo mala iyaro wae bungnge. Icammengenni Nabitta. Tempona icamme Nabitta, de'na pada idi to rupa tau biasae narekko icamme Nabitta. Iyaro idi ko icammeki, lo teke waita. Lo yawai atau lo yasiki? Lo yawai ni. Karena terjadi hukum gravitasi bumi. Iyaro Nabitta de'na berlaku iyaro. Tidak berlaku hukum gravitasi bumi. Laicamme Nabitta, laitolloi Nabitta wae, tempona ricamme ro. Iyaro wae cammena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lo yase'ni. Lo yase'. Engka jamaah ke baja singadi namate. Naicamme ternyata lao yase'mi wae paccammena, nulle lari maneng tauwe. Tempona posisi lino. Iyaro nangnge wai cemmena Nabitta, akuasanna Puang Allah Ta'ala, tabbangi ri seluruh dunia. Tabbagi. Siaccera wai bosie nonno. Gangkanna tabbage-bageni tassitetti-tassitetti, makkeda ri lalenna risalae, tigi-tigi monro iyaro nangnge wai cemmena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nonroi engka tetti, maka di situlah akan dibangun masjid. Na de'na kame lino narekko de'pa napura bangunna masigi iyaro wai cemmena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkae nonroi tetti ri lalenna tassidia kampong. Termasukni ri lalenna iye kampotta masigitta. Engka wai cemmena Nabitta pura napaturung Allah Ta'ala tetti ri lalenna iye onrongnge, maka akkoni napakke kotoreng Puang Allah Ta'ala patettong masigi, iye tonaro napammanaraki Nabitta rijagaiwi iye masigitta sarekkuammengngi engka rionroi makkasi. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, temponaro laijemput di malaikat Jibril. Iwissengngi atinna, nainappa melo ipenre tarima riasengnge sempajang. Tempona iwissai atinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedai pangulutta Imam Ghazali, engka je tellu lasa ri lalenna atie melo iwissai maneng, termasuk idi umma'na Nabitta. Engka tellu lasa ri lalenna atie. Aga iyaro? Nomoro siddi naseng pangulutta Imam Ghazali, meloe iwissai ri lalenna atie iyanaritu memiliki sifat ujub. Yasengnge sifat ujub, sukkuni naseng alena. Jadi narekko engka tau nasengngi alena sukkuni, lasa itu. Narekko engka tau toli naseng wae, sukkuni je iya bateku makkasiwiangnge, sukkuni je iya bateku massidekkae, sukkuni je iya bateku mappuasae, sukkuni bateku mangaji. Toli sukkuni naseng alena, adampa-dampaki, lasa itu de taseddingi. Detto nacarita tau laingnge, tapi alenami naseng sukku. Lasa itu. Yang kedua, naseng pangulutta Imam Ghazali, penyakit yang ada di dalam hati manusia adalah takabur. Aga tosi penjelasan Imam Ghazali tentang takabur? Makkeda pangulutta Imam Ghazali, narekko engka tau nasengngi alena mapode, tau mariawa maneng mi tau laingnge, takabur itu. Toli alena mi naseng jago, toli alena mi naseng macca, toli alena mi naseng alena pakai nakajajiang jama-jamangnge, padahal ibantu maneng ko tau laingnge, tau takabur itu. Saba engka toje tu tau tuli makkeda, "We, bennengngi tania iya." De na jalang iyaro majelis taklim ko anu. Takabur itu. Takabur itu, de nasedding aja. Bennengngi tania iya, bennengngi tania iya. Tau takabur itu de nasedding alena. Padahal pangulutta Imam Ghazali. Yang ketiga, naseng pangulutta Imam Ghazali, ri lalenna ati melo ipissai adalah al-hasad, lasa siriati. Tapalani je biasanya lasa siriati. Singkatanna SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Oro yaseng lasa siriati. Dengerangi, tempona sipabbicara Iblis La Temmamukka sibawa Fir'aun. Rirampai Anre Gurutta Syekh Al-Banteni. Engka nengka iyero Iblis La Temmamukka laowi mattamu ko bolana Fir'aun laknatullah. Iyero tempona lao mattamu. Makketto-kettonni Iblis ko bolana ro, kamara'na ro, kamara loppona ro Fir'aun. Ayo, tasselo Fir'aun. Egana pengawal ko yolona kerajaangnge, magi nengka nappa engka tau tama ri lalenna bolae kerajaanna, langsung makketto-ketto ko kamarana. Makkeda Fir'aun, Hei, Iblis na temmabukka. Sabukka kaje. Keda Firaun, de' wissengnga, de' wissengngi. Makkeda Iblis, aseng ta maseng narekko Puang, narekko Puangngi tauwe pasti wissengnga. Keda de' wissengngi. Gangkanna iyaro Firaun makkeda tau jago iye, laowi patudang e maccarita. Tempona lari caritana, makkeda Iblis lao Firaun, "Eh Firaun, missengga iyaro tau lebbi majae naiko? Missengga iyaro tau lebbi majae naiko Firaun?" Makkeda Firaun, "Engka mopa ga pale to kalajaka?" Herangi Firaun makkeda, "Engka mopa ga pale to kalajaka?" Nasaba iyaro sipa-sipanna Firaun, "Yuzabbihuna abna'akum," narekko naunoi iyaro ana' orowanewe, narekko engka ana' orowane jaji ri wettuero, "yuzabbihuna," narekko nagere iyaro pisona Firaun, narekko nagere iyaro ana' biccue, napallulisu. Ini dalam bahasa Al-Quran, napallulisu gere. Iyatu ko namagere manukki, sisemmi sorong, piso lo yawa, yarega sisemmi getta, piso lo yase, selesai. Iye Firaun narekko nagere ana' biccue ri wettuero, napallulisu pisona. Gangkanna makkeda Firaun, "Engka mopa ga pale to kalajaka?" Makkeda Iblis, "La tamakkukka engka mopa." Makkeda Iblis, "Podangnga gare, niga iyaro kalajaka?" Makkedai Iblis, "La tamakkukka," napodangngi Firaun, "Iyaro tau kalajaki iyanaritu tau mappunnaiye lasa siriati." Narekko engka tau masiriati lebbi majapi tu na Firaun. Magi bahayana iyaro lasa siriati, makkeda Nabitta, "Al-hasadu ya'kulul hasanat." Iyaro yasengnge lasa siriati nacappuri deceng engkae purae pigau, nacappuri pahalana sempajatta, napacappuri pahalana sakkata, nacappuri pahalana baca Quratta, napacappuri pahalana taraweta, kama ta'kulun narul hatabah, pada toha kanrena api ri aju mata. Jaji cinampe'mi nacappu narekko mappunnai tauwe lasa siriati. Cappu pakkasiwianna, cappu ibadana, cappu amalana. Gangkanna ketika hari kemudian, leipatarimanni catatan amalana to mappakkero, bisa jadi diterima dengan tangan kanan dan dari kanan, dari depan. Tetapi tempona nabaca, cappu iyaro amalana purae napegau, magi nacappu, nasaba nakennai lasa siriati. Iyanaro nakkeda Iblis, "La tamakkukka, lebbi majapi tu iyaro tau siriatie naiya Firaun narekko engka metto lasa siriati monro ri lalenna anu batu." Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Leibissai atinna Nabitta, purai bissai atinna Nabitta, ifenreni tarima sempajangnge. Lisui Nabitta, leipatarimanni sempajangnge, aga barakka natarima Nabitta ri lalenna sempajangnge. Makkeda nakkelorekki Nabitta salama lino ahera, iyanaro de napaja simata yellau, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Nakkelorekki Nabitta salama lino ahera, nasaba engkana natiwirekki yasengnge sempajang lima wettu. Jadi engka manengngi pattimpa'na masalata ri lalenna sempajangnge. Aja'na tasappa solusi laingnge narekko engka masalata, akkoni sempajangnge leitaro pabbukkana. Engka to iyaro tuli sappa solusi laing, pekko carana naselesai masalah. Makkuttui dalle'na, naseng si engka tau pakenna-kennai. Akkoki Puang Allah Ta'ala mappasanre. Nasaba engka to iyaro pabbalu, narekko nabilangngi dina, narekko rewengngi, magi dia nacedde, ya, menengngi. De nappasanre. Narekko to makanja tentuanna makkedai, siko mettomi ro dalle nawerekka Puang Allah Ta'ala. Tetapi narekko tania to mappasanre ri Puang Allah Ta'ala, laowi massanro. We, aga napodangngi sanroe, nadappai kamu sanro, magi iya to matangga-tangga sidalleku e. Makkedai, aga mi napoada sanroe, makkedai tania to mabela tu. To macawe. toni, engka metto je wita yang paling tudang siaga essona ko yolona balukangngi, tappa napalette si tau. Pakanjaki teppuatta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Pattimpanna sininna decengnge monro ri lalenna sempajangnge, as-salatu miftahu kulli khair. Naiya sempajangnge pattimpanna sininna decengnge. Kebaikan apapun yang akan kita lakukan, makanjai narekko ipammulaiwi nasaba sempajang. Sama sempajang moka je naseng Yesus. Ka iye rajin moki. Masa iye rajin ka wekka dua sitaung. Rajin itu. Sempajangnge taro ada ri yolona Puang Allah Ta'ala. Sempajangnge assijancitta sibawa Puang Allah Ta'ala. Sempajangnge janci pura yattokeng ada tempona monroki ri lalenna babuana indo'ta. Na de' to mita tajang narekko de'na ripuada makkedae, "Ba, meloka Puang massompa lao ko idi." Iyanaro mancaji kewajibatta ri lebo'na iye tanae. Nasaba yakkelorengki massompa nasaba sempajangnge. Maega kasi sumpu bawata, de'pa nissengngi pegau'i riasengnge sempajang. Lopasengki agguruki, agguruki. Saba engka metto iyaro sumpu lolota de' kasi nisseng. Sempajang de' najamaka. Sambil di pojok, monri wiringnga, nappa engka anana pallawangekku sibawa ambo'na. Iyaro ananae purani sirakang, namanya anana lari lo mudi. Lari. Iyaro bapakna gilingngi gorai iyaro anana, "Hei, aja mulari, sempajang. Hei, aja mulari." Iyaro nanae-nae kore lisu pi. Iyaro masalah tona ro sempajang. Lisu iyaro nanae. Ini poin penting yang ingin saya sampaikan. Tempona lisu iyaro nanae, iye nanye lapong ambo purana makkeda, aja mulari. De' dakki natakabbere pemeng napammulai sempajanna, tappa gili bammi lo yolo pakanjaki pemeng angarona tu kiblae. De' nisseng kasi. Pura massempajang ka. Tabe, melo ka, engka lo kudaki. Engka lo kudaki. Makkeda aga pas, makkeda ka. Tagorengngi anana'ta tempona lari, sementara massempajangki. Seiye. Makkedaka narekko mappakkiro asenna, rusak itu sempajangnge. Aga naseng, rusak ga pale naseng sempajangnge narekko purani takabbere to kini mobi ananae. We, rusak pura roku. We, engka pale seji selletta ko belawa de' isseng. Ka iye rusak. Nasa wasengngi ro de' narusa nasaba purani takabbere. Aja iripegau naseng narekko purani takabbere de' narusa sempajangnge. Ternyata mega sumpung lolota de' nissengngi ro maddusakengnge sempajang. Wah, lo terangkan makkeda iye maddusaka sempajang. Nasala mapalladde'ni tu iya kajajiang. Biasa narekko tu pacce toni naseng onoreta lo masigie nalari, mappakkukarro wong itae, de suppe makkoe. Nala deje naseng tafudanga Pak Ustaz. Lo pahani tu makkeda rusak pale sempajangnge narekko yobbi ananae. Makkeda ka iye rusai aja natulangi memeng kunci. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Mega ladde mopa iyaro sumpung lolota de' napahangi manusia sempajang. Biasa dirampengeng ri lalenna yonroi, yobika maccarama, ramalangi ro, ballagai, iyaro tempona ballaga de' natujungi, iko timuna narekko sujui. Magi ya salama, tettoni male rakang kedua. Allah iyaro ajena napakelo-kelo ri yolona. Natendang-tendangi ro mia sarekkuammengngi mattuju matu toroko sujud. Rusak sempajanna, de' napahang kasi. Ko fadatta makkeda ka tabe pakkatte, de' tu na essa sempajangnge narekko kedoki, kedo-kedo tania kedo-kedo sempajang. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. ri lalenna kitta Tanwirul Qulub, 70 malaika napaturung Puang Allah Ta'ala maccenneri tau ripapadangnge. Tempona yaccenneriki ko malaikae. Dua tu pabbicik kennaki ri wettue. Engka pabbicikna amala madecetta, engka ti pabbicikna iblis latang mammukka. Aga pabbicikna iblis latang mammukka? Makkeda akkono iya macce. Akkono iya macce. Aga pabbicikna amala madecetta? Makkeda amala madecetta pakanjaki tentuamu lao ri Allah Ta'ala. Maka semua amal kebaikan yang pernah kita lakukan, engkani pahalana sempajatta, pahalana zakkatta, puasata, passidekkata, baca Quratta, engka manenni melo turuki. Sempajangnge ri wettuero monro ri sideppeta, tuli bicikekki makkeda la ilaha illallah. De'gaga Puang sangadinna Puang Allah Ta'ala, akkeda massa ero. Iyaro nabicikeng. Jaji di samping tu ibicik idi ko rupa tauwe, ko sumpung lolota, ibicik toki ko amala madecetta. Katoni iyaro naingi Iblis latang mammukka kono iya macce. Gangkanna pada akhir menjelang kematian, iyaro Puang Allah Ta'ala napitang manenni sininna karesona tauwe ri wettue. Pabballeangngi napitangngi engka ro balle. Iyaro pabotoe napitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda engka ro abotoremmu. Iyaro pappabitte manue pitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda sikoni manu pura mabbitte. Iyaro pannomoroe pitangngi ko Puang Allah Ta'ala siagani ibetakko, siagani mukenna, siagani anu harang, siagani diucapku. Ipitang manenni Puang Allah Ta'ala. Gangkanna tempona sipassalama darae na jukue, sipassalama ri laleng aleta sibawa ri lalennae. Yero tau de'e nengka nassempajang, cappessui nyawana pole ri laleng alena, cappessui. Nasaba nitai, keda wae, le calla tongekki, le wala tongekki. Gangkanna to mappakkero, iyaro nangnge malaeka 70.000 napaturungnge Puang Allah Ta'ala maccenneriwi iyaro tau ripamadangnge. Engka namakkatenniwi ajena, engka namakkatenniwi limanna, engka namakkatenniwi ulunna, engka nattanre'i arona, engka nattanre'i ellonna, engka nattanre'i ulunna. Yassilotteni ipassai koronangnge malaeka 70.000. Sarekkuammengngi messui nyawana pole ri laleng alena, nasaba de'na maelo pessui pa, nasaba purani nita ri yolona matanna makkeda makko matu pamale'na pole ri neraka. Gangkanna masessa to mappakkero lai, laipassani pessu nyawana pole ri watakkalena ri malaeka. Angkanna maderri ko mega tau masessa, narekko ripamadeng nasaba purani ritali narakana. Hadirin yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aga tuluki ri wettuero, de laing sangadinna sempajatta. Kemudian diantarlah kita masuk di alam barzah. Natiwini keluargata, natiwini sumpung lolota, natiwini sikampotta, natiwini sebagian waramparatta. Puraki letiwi, lailemmenni, purani rilemmeng, riliwini, maka lisu-lisu manenni sumpung lolota, anakta, bali bolata, dan lain sebagainya. Ya, apa yang terjadi waktu itu? Jaa malakani, maka datanglah dua malaikat. Engkana dua malaikat takkappo. Magi ero malaikat bilang makkutana, aga pakkutanana, "Man rabbuka, niga Puangmu?" Naniga tulungki ri wettuero, de laing sangadinna sempajangnge monro ko atautta, sekke'e monro ko ajona. Jadi sempajangnge mappebali ri lalenna kuburue. Allahu Rabbi, Puang Allah Ta'ala Puangku. Nasiaga ettana ri tanae ri lalenna kuburue, de tona mettau. Ettana ri tanae ri lalenna kuburue pitungngesso pitumpenni. Kan ko naganna pole siulengnge. Iye, tapi iyaro riasengnge siesso siwenni ri lalenna kuburue 500 taung ri lebo'na tanae. Kali tujuh. Sikoro ettana ri tanae ri lalenna kuburue. Magi na metta ladde? Mega siddimi pakkutanana nakia metta jawabanna. Man rabbuka, niga Puangmu? Makkutanai malaika'e, "Niga Puammu?" Seakan-akan natanai manenni sininna anu yappunnaiye. Iyatu songko'mu pole tegai, narekko hallalai makkedani, "Allahu Rabbi." Wajummu pole tegai, narekko hallalai makkedani, "Allahu Rabbi." Kendaraanmu pole tegai, narekko hallalai, "Allahu Rabbi." Iyaro manre narekko hallalai makkedani, "Allahu Rabbi." Tetapi narekko de'na mapaccing apolengenna iyaro anu yappunnaiye, meloni tauwe makkeda, Pole koiye, de' nulle puadai, de' nulle puadai makkeda Allahu Rabbi, nasaba tania metto pole ri anu mapaccing. Iyana nakkue talada. Mannabiyuka, niga nabimmu? Pada-pada moga sifa'na nabitta riyappunnai. Iyaro nabitta de' napoji sisala-salai, tetapi sisala-salai mabbali bola. Niga nabimmu? Meloi makkeda Nabi Muhammad, de'to nafusifa-sifa'na nabitta. Magi, iyaro Nabitta, de' nengka nasisala bali bolana. Alena engka palla'na, palla ajaib. Ayaseng palla ajaib. Tungke-tungke tau lette tassijakka. De' naulle puadai makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabitta, magi, de' napusifa-sifa'na Nabitta. De' napusifai aga nasuro Nabitta. Makkedasi malaika, "Niga silessuremmu?" Silessuretta iyanaritu padatta umma selleng. Meloi makkeda silessurekku bali bolaku, sisala toi nang. Meloi makkeda silessurekku iyanu, seayah seibuna. Meloi makkeda silessurekku iyaro, purati makkeda warisan. Sepakat toi, woi. Perkara-kara warisan. Iyanaro passabareng nametta ladde'ki ri tanae ri lalenna kuburue, pitungngesso pitumpenni. Makanya de'gaga asalamakeng narekko de' nassempajang. De'gaga asalamakeng narekko de' nassempajang. Makanya iyaro ana'ta 7 taungngi paggurui massempajang, 10 taung callangengngi narekko de' nassempajang. Ambo'na de' nassempajang, apa sellengngi ambo'na. Rasanya mai nulle tunu ki esso ri munri narekko de' nassempajang lakkainna, dappa-dappa. Alai sara tappakejangi nalo massempajang, maksudnya narekko de' nassempajang. Sadiangeng mettoni tuli ri pangoje, nabang, kada lo jampi ko balae, nalo masigi massempajang. Apa kejeng mage, taroki Rogi tolino, narekko saroki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Aja' kamma tatajeng lakkaitta tuluki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, na de' nengka nassempajang, dappa-dappaki. Namu alena de' tulu, de' tulungi alena, apalagi lo tuluki. Makanya, de' paja wapparengngerangi. Engka mana lakkainna de' pa nengka nalo majjuma. Apa kajianni ko tau laingnge, de' lo majjuma. Sesena ko malasa ya, ya. Mana sabab kena wajib majjuma to malasa. Magala narekko esso Kamisi tolli mai galunna magala. Sisenna esso Juma malasa sinasa de. Kamasi bangsana naiye parellu apa kajian di majjuma. Hadirin yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah. Mamadeni rampeni ri lalenna iye wettue, karena sesudah acara ini saya akan bergeser lagi ke Sengkang karena ada kegiatan sesudah salat maghrib, di salah satu masjid di Sengkang. Hadirin yang sama dimuliakan oleh Allah, ina rampeni, amare napabarakkai Allah Ta'ala. Narekko engka upiwerekki deceng, mammuareki napancajiangekki siddi ibadah mallari ri lalenna agamana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.